Bachwi kotorno lamsogo. Tini jora twi nirok bahai khe sok phailaikha, bahai chollai tong, kisa sawi khna rwdi. Chini swngnaino, chini channel oro phainaino ang hambai, belai belai hambai, dhonyobad ma salo. Chwng phailainamani kheno tini onek hor wnglaikha, kisa mwkhwrwi kungkhe phailaikha. Haiphano chini riti titi twiyani bagwi chwng khaithaino khainani bagwino chwng kisa mwkhwrwi phaibo phaiya hwnwi chwng aswk ratwi, aswk ratwi ma tonglaijak ta. Khe nini bwmwng se sawi rwgradi lukurokno, ang to sinio, haiphano hoda o tongnai rok bahai khe nono sini. Ang khe no first day ma man khe chini Khiblwngo Mohonto. Mohontoni loge tongo ochai tei Mohontoni loge bwrwi. Hwnkhe Mohontoni bwrwi wngwi ang rwjak jago. Loge nang phunukjagwi. Hwnkhe ang je Mohonto tongsak no Mohonto mansinai, loge ma tongsinai hai ta. Hakhe ma tongjago ang bogla o join khaikha tak bai khe 8 bosor running cholai tongo. Hwnkhe Mohonto bwrwi haikhe bwmwng rok le twma rok hinwi mana ba? Ani Mohonto bwrwi mane bogla o khe Sukuti hwnjak jata. Sukuti. Hwnkhe taklai nini loge o nukmani kwtal borok, bachwi kwtal. Bono bo kisa sinirwi rokhe chanai. Hwnkhe tak belai hambai nono tak swngmani bagwi. Chini ole omo tak kwtal phainai, bo bo tabuk Jompui ni chini Mohonto, abo to tak cholai tongnai Mohonto, boni bwhwi hi chongjakmani jaga. Sela hwnkhe no chwng Mohonto ni loge ochai ba bwhwi khe Mohonto ni bwhwi khe chwng chongma rw ta. Hwnkhe ochai masa, bwhwi masa khe chongma rw ta. Hwnkhe bo abo to tabuk bo Mohonto ni loge tongo. Bumung khe chwng bogla phalaikha Lokhlai twi hwno. Lokhlai twi. Lokhlai twi. Hwnkhe tabok jora le bahai rok cholai tong, watwi patwi rok kebeng mung de tong? Kebeng mung ba thangnai hai rok khe le isa wngsokliya, watwi watwi rok nokbar rok le swngliya. Mane khamani bisingo no tangni bosoro ta. Thwk motamuti ang cholijak tongo, tangni bosoro ekdom kaham swngjak tongo ta tangni bosoro. Tei kaisa bachwino ma swngsinai, jehetu nwng to Mohontoni bwhwi boglajwk. Hwnkhe boglajwk wngthani rogo le bogla bai boglajwkni bahai rok termung tong. Jemon ang nukmani oro dress rok juda juda. Nwng to boroksa bwrwi se. Hwnkhe bwrwini kamung khetre bahai rok khe lai. Bo bwrwini kamung jwngjalangma ba bwrwini tongmung chamungni riti ritini matwi thai kwlaio. Hwnkhe chwng bogla bolte hai manusi khaimani ba chini onek rom phero. Chwng khe no jugajugni luku hoda romani chwngno khe berwi. Mohontoni loge jekhe loge nangnai hi rojakmani jaga ta. Hakhe chwng maja masi chwrai khonai pha maja jalha. Hwnkhe bwhwi khe jekhuno chwrai kwthar khaibo Mohonto bwhwi nanglaha loge loge khe naiwi. Ang no warok swnai ma rok ta chwrai kwthar khaibo rok. Thung ang no warok swnawi sudu posa rok barwi ang ready khe khaibar chwrai kwthar khaibar. Hwnkhe tak bachwi kwtal bo same nwng hai se. Bobo age ang bono ang bwsa khaimani bo te ang bono kisa ta loge twi phwrwng tongkha ta. Oh, bwsajwk. Bwsajwk, ani bwsajwk tongkha ta. Oh. Hwnkhe norokni dress rok le sena phaiwi je ma change khainai na borsani niyom achar rok tongkha. Chini dress khukmani bahai no. Chwng senani pai, sena, Mongolbar sena ya deba. Aphuru mwtai thiya deba. Hwnkhe tei di sena o chwng le, sena le kai do. Abono chwng Mongolbar ni tak bwskang Mongolbar thangya deba nogo. Thang hwnkhe chwng oro se o Mohonto no aima tongnai. Ayi se er pore lapra roi se chwng tiro tuku no mahanai kanle khuk. Kanle khuk nai bo. Chini takhuk bukhuk bwsa bwtwi tongya ba, borok se chwngno kanle khuk rok bai da. Chwngno kanle khugwi gugra khuknai khukha, maitha khuknai khukha, khe yakung khuknai khukha, huroi, mala rok khairoi, kitono rwui, chwngno hakhe twlang thung khai rwo ta chwngno borok. Khe dress rok bwhwi chwnai rok. Bwhwi chwnai rok, nije chwngya. Oke, aphuru sena dino nok thang pasi nok ma thang raya. Nok ma thangya. Nok thang phano o buini oro tongmai khe yakung rok sujak mai masa sinai ta. Oh, abo ma thuya. Ma thuya. Jongo de lapra rok bai si, nwng ri rok khugwi ma khaisi. Nogo lapra ma rok. Hwnkhe chwng bachwini khuktwi khna laikha, norok jotono nai tongkha. Hwnkhe chwng bachwi kwtalno kisa sinimung nalai sinai, tani boni khuk. twi de. Bo jehetu buni bwsa kwtal ma ha, bwsa kwtal bo. Bwsa kwtal. Hingke bwsa kwtal no bo sini lai bai sinai, direct buni kok silai sinai. Hingke tei phuru chwng silai kha bachwi kwtal, bo no, hingke bachwi kwtal sinimung rok rwsdi jotono ni hodani bwsa. Ani bumung khe Loklai Thwi hwnjai. Loklai Thwi. Para khe? Para khe Chaklok. Chaklok. Hingke nwng tabok buma mawi hodani Mohontoni Mohonto jwk wngwi nwng bahai ma tong? Kaham ma tongo. Hingke jehetu taklai kho bwle na? Hingke taklai nwng phaiwi bahai ma tong bikha? Taklai ma phai kaham ma tongo, kaham. Kaham ma tongo. Hingke nwng nini bumani thani le bahai rok hajak rok mai de tong mai ya de kisa sai khna rok. Hajak ma rok le jaka ma tongo jaka. Ma tongo na? Hingke nwng nini ama no belai de ma hajak hai sibla. Ama no ma hajak se da. Hingke tei bo tongo yang kwmwi, yang kwmwi ni bumung khe tongma rok hala. Ha? Amisula. Oh. Hingke kwmwi ni bumung to Amisula. Bahai khe nini Amisula rok le bumung rok kha sa. Amisula wngmani khe no ani guru gusai srok ano ang bogla hapro Amisula hin phal phal. Hingke nwng tabok ama bo omo Mohonto jwkni nwng twma kwlai? Ama Mohonto jwkni hingke no ang saruk, saruksa. Saruksa. Nini rank khe bwswk rong khana? Ani rank khe no Puji dress rok se. 3 bosor rok kala tabok. 3 bosor. Hingke nwng amano rokha khaina bagwi amani loge loge ma tongo. Ama to emni rokha. Rokha. Hai phano nwng amani bodyguard hisabe ma tongo. Niyok rojak ma hai sibla. Hingke nwng khoroksa de na tei de tong amani? Ang khoroksa no. Nwng khoroksa no. Hingke o chwlai rok ni kisa kahini le sai de khna. Oh, o chwlai ni kahini hingkhe no, jokhon chwng o chwlai ni nam no pore, omo hingkhe no chwng thum hingkhe ber thwi ta. Mane omo o samung jephuru haya rok wngma jora rok ma khayo, ma khayo. Haya, haya. Jokhon ano khoroksa borok ha haya hwnla hingkhe bono ano ang phirogwi hwnla hingkhe thwi ta. Mane hodani right de, birudde wngphuru ta. Birudde wngphuru khe. Baba ni nam bai. Baba ni nam bai. Chwlai ni bo mung bo mama nang ta. Hingke chwlai no tei kisa kaham khe phunuk rw. Hingke joto norok naima khana chini bachwi chwngno sawi khna rwkha, bahai bahai bo niyom achar. Tini swk jora chwng oro Yalwkma Salthang kami o chwng tabok yapri rwlai tongo. Oroni pore khe chwng salka o thang phinai. Hingke omo hai khe no taklai chini buisoni porikroma baba ni loge chwng cholinai. Hingke norok nai tongdi chwng tei norok bai kwrwngnai. Hambai, kothe songno. Hambai.